Jumlahnya tadi benar kan? 15 ya, tapi pecah 1 ya. Yang pecah itu nggak usah ditulis pecah 1. Berarti kalau ada yang rusak itu ditulisnya cuma 4. Ini saya tadi mana? Ini kan cross-setting. Hitungnya itu 1 biji. Ini 2. Ini bukan. Satu bulan mbak hitungnya. 2.
Nyalain. Pakai baterai kan ya ini. Coba coba.